Yn wynt yn law yn eira ledled Cymru fe darodd storm Bert a'i hyffeithiaid i gadael ei hôl. Yma a thramor mae golygfeydd fel hyn yn ymddangos yn fwy cyffredin. Dros yr haf yn Sbaen, llifogydd mawr yn dod â dinistyr i Valencia, ym Malaga bu farw dros 200 o bobl. Ac o law trwm i hael crasboeth awst ar gyrion Athen, a daniodd tanau gwyllt gyda groeg yn grimp. Ers y chwyldro diwydiannol, mae lefelau'r môr wedi cynyddu 16 cm o amgylch Cymru a'r tymheredd wedi cynyddu 1.3 gradd Celsius. Beth bynnag sy'n digwydd dros y blynyddoedd nesaf, mae lefelau'r môr yn mynd i parhau i godi. Tua 10 cm yn ychwanegol i'r hyn rwy'n ni gyda'n barod ac ychydig dros hanner gradd erbyn canol y ganrif. Tu hwnt i hynny, mae'r dyfodol yn ein dwylo ni. Ond os fyddwn ni'n parhau fel i ni nawr, mi fydd tymheredd Cymru'n cynyddu dros 1 gradd Celsius yn ychwanegol eto. We've just walked out. We came here to this COP for a fair deal. Yn y dyddiau diwethaf yng ngynadledd COP29, roedd angytuno ac ansicrwydd ynglŷn â ffurfio cytundeb newid hinsawdd. Ond yn y pen draw, fe ddaeth cytundeb. We need to hold the historic polluters accountable for the crisis they've caused. Ond, doedd y 240 biliwn y bunner flwyddyn ddim yn agos i fod yn ddigon yn ôl y gwledydd llai datblygiedig. Ledled y byd mae yna effeithiau newid hinsawdd i'w gweld a'i teimlo, a dyw Cymru ddim yn wahanol yn hynny o beth. Cuthbert Taylor, bocsiwr du o Merthyr sydd wedi cael sylw disgyblion am y ffordd cafodd ei drin yn ystod ei yrfa. Cafodd nifer o bobl fel fe ei rwystro rhag cystadlu am deitl Brydeinig rhwng 1911 ac 1948 oherwydd lliw eu croen. Rhywbeth sydd wedi gwneud plant ysgol Santes Tydfil ym Merthyr yn grac. Ac ers iddyn nhw wylio drama yn adrodd yr hanes, mae nhw wedi mynd ati i wneud rhywbeth am y peth. Dwi wedi teimlo'n disgusted a fel grac am sut mae wedi fod yn cael ei drin. Ni wedi gwneud llythyr amdano fe i trio cael y British Boxing Board i dweud rwy'n flin. Penderfynodd pobl ifanc o ysgolion ar draws y de alw am ymddiheuriad ar ôl gwylio Theatr Nanog o Gastellnydd yn ailadrodd stori Cuthbert ar lwyfan. Y sioe wedi fod yn rili dda, dwi wedi hoffi e. Ond dwi wedi teimlo tipyn bach yn grac a mae angen apology o'r British Boxing Board, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod pawb o ysgolion arall yn angen gweld y sioe. Cos wedyn mae pawb yn fel trwto pobl yn ffe. Gyfiawnder yn bwysig iawn, a mae'n bwysig bod pawb yn cael ei trin yn gyfeillgar. A'r bwriad yw sicrhau na fydd hanes yn cael ei ailadrodd. Maen nhw eisiau ymddiheuriad i'r teulu, fel bod pawb yn gwybod am hanes Cuthbert Taylor ac yn gallu sefyll lan a maen nhw'n mynd i cael ymddiheuriad gan y bwrdd paffio, felly gewn ni weld. Mae'r bwrdd bocsio Prydeinig wedi condemnio'r gwaharddiad, ond dydyn nhw ddim wedi mynd mor bell ac ymddiheurio. Felly, dal i aros mae'r disgyblion ac yn gobeithio am ymddiheuriad yn fuan. Ac action, ysgol ffilm gyntaf i'w math yng Nghymru, lle does dim rhaid talu i ddod yma. Bwriad Academi Ffilm Blaenau Gwent yw rhoi cyfleoedd i bobl ifanc yn y byd ffilm, ac ambell un yn barod am weithio yn y diwydiant. Edrych ymlaen, rwy eisiau bod yn animaethwr, a rwy'n dwlu ar pethau fel hynna, a maen nhw wedi helpu fi gyda Project Spark, a mae Blaenau Gwent gallu rhoi ti ymlaen. Mae dros 100 o bobl ifanc yn aelodau o'r Academi, ac maen nhw'n ymarfer ar gyfer cynhyrchiad mawr sy'n cael ei ffilmio fan hyn yn Rhydigar, a hefyd yn California, Moroco, Ffrainc a Gwlad Pwyl. Mae grêt i gael pobl ifanc yn busnes ffilm. Dwi'n actio a sgriptio. Ac mae'r Academi wedi cyrraedd yr uchelfannau yn barod, gyda'i ffilm am newid hinsawdd wedi cipio gwobr arbennig yng ngwyl ffilm Moroco yn ddiweddar. Pencampwyr y sgrin fawr felly, a'r Academi yn mynd o nerth i nerth.